Club Junta, building better Africa. Omveratu panopa taimitsanso mapurogiramu ena amene akuchitika chifukwa cha nkhani imene tinakupatsira nichokera ku Mzuzu. Panopa situation ili very critical kutengera ndi mtolankhani wathu amene ali kumeneko Moses Ng'oma amene akutipatsira china chilichonse. Panopa chifukwa chotino chiopsezo chafika povuta ana skulu ena amene anakomoka ndi tear gas okwana 10 panopa atisiya ndithu amwalira, komanso ma tear gas akupitirabe ndithu ndipo akomolanso anthu ena opitirira 30. That means zinthu sizili bwino. Ndi mongo yankhula mwachidwe yonena kuti kwabwera magalimoto 4 matata kuchokera ku Malawi Defense Force komweko ku Mzuzu kuti mwina athandize kukhazikitsa nawo bata potengera kuti apolisi akungotaya ma tear gas awo pena paliponse. Pamene ndikuyankhula pano ripoti likunena kuti kwabwera anyamata aku Mzuni amene ndi ophunzira aku Mzuzu University atenga zikwanje zawo kuti akufuna kubwezera zimene akupanga apolisi chifukwa akuonongetsa miyoyo ya anthu osalakwa. Komanso kuti no chifukwa choti ma tear gas achuluka anthu adzadza mkwiyo aphwanya mashopu ena mu mzinda wa Mzuzu. Pamene ndikuyankhula pano Mzuzu salinso mene tikumudziwira Mzuzu wasinthika, ndipo kudutsa kukhoza kukhala kovutirapo ngati magalimoto athu akuluakulu chifukwa cha mkwiyo wa anthu akugenda magalimoto ena aliwonse odutsa. Siza kuti situation sili bwino mu mzinda wa Mzuzu maka chifukwa cha kumwalira kwa ana skulu amenewa apa primary school ya CCAP imene ili mu mzinda wa Mzuzu. Kwakhudzanso makolo, kwakhudzanso anthu ena ama business, kwakhudzanso ana a skulu apa Mzuni chifukwa ena mwa iwo ndi azibale awo. Kotero kuti mu Mzuzu panopa mwayipiratu, koma mwina chifukwa choti kwabwera asilikali ankhondo kudzathandiza kukhazikitsa bata, mwina bata akhoza kukhala tono wayamba kupezeka. Komabe situation yakuno ku Mzuzu sili monga mmene anthu timayembekezera kuti kumachitika ma demonstration of course, komano leroli zafika pa ways, completely ways as I'm talking. Tolankani wanga akuyankhula izi koma akuthawa. Moses Ng'oma akufotokoza koma akuthamanga nayenso kuti mwina apulumutsekonso naye moyo wake. Izi ndi zimene zakati tikupatsireni pa nthawi ino pamene ripoti likungotipeza kumene kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Pastor Moses Shumba ndile dzina langa, komabe ngati zina zingapitirire tikupatsirani kutsogolo kuno. Pamenenso tikulandira maripoti kuchokera mu boma la Zomba, mzinda wa Zomba kuli ma demonstrations koma akuyenda bwino kwambiri, alibe ziwawa kuti anthu akapereke madandaulo awo ku ofisi ya DC kumene kuli nzathuyu omenyera ufulu Bon Kalindo tenza nawo ndi anzathu akuzomba. Tikupatsiranibe zotsatira zina ngati zingakhale zovuta mumva kuchokera pano pa Rise and Shining Group of Company komwe kuno ku Malawi mzinda wina uliwonse timapezeka. Blantyre ya Zomba Mzuzu ngakhalenso Kasungu tikupezeka. Khalani pomwepo. TPP
Ndicha kwera wozeru ni ndani. Wakati maprofesa akapita Mutharika ndicha kwera wozeru ni ndani. Pita Mutharika ali ndizeru anaenda sasiko bwino. Iye amene ali wachikulire zeru alichani kodi alina. Kwa mwenye Nyamata tina esa wozeru alinazo. Anyamata wozeru alibe. Anatenga ziko mwankaza kumwenda profesa kumata aendesa bwino aendesa. Leo Malawi siti kuzuzika. Hani lipa 16 September atikatane na ya Chakwera. Mtu mwache zeru mulibe. Amene ali ndi zeru di profesa hapa pita Mutharika. Tatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.